Nyob zoo nej sawv daws, hnub no ces peb mus thaij nkauj na, no yog peb tus phaj ej Tshiab zoo nraug. Ho tus no ces rab maij tseem mus ua tsis tod thiab lauj. Tus no ces Yeej Loj, Eej Tug, Eej Meej, Maum Npua, tag ces Yeej, tag ces Tsim Vij, tag ces Nkauj Pes Qauj, tag ces Hias Noj Kua Pias, no ces Tshaj Lij, twb tsis nim Tshaj Lij, tej tus Sub Li Sub xwb. Lub npe lam Tshaj Lij los Sub Li Sub xwb sim neej no li lauj. Tag txog nej ob tug idol, hi hi, xav tas. Tag ces tus no yog peb tus Tsim Nuj, ho qhov tseeb tiag lub npe hu cas ces hu ua Li no. Tag ces txog ntawd tias ib o ib, me me, kuv lub me la me, koj pheej kev mus twg los kuv noj koj ib thiab os. Li ntawd na, hnub no ces peb tuaj thaij ib txoj nkauj tawm tshiab nyob rau ntawm no. Hnub no qhia nej paub tias kuv yog tus zoo nkauj tshaj plaws nyob rau peb pab pawg no na, tab sis tsuas tias zoo nkauj tau xu siab me ntsis xwb. Tsim no ces hluas nkauj ncaws tas na, hluas nkauj ncaws tas peb yuav pib thaij lauj. Nej saib peb txog mus thaij nkauj ces tej khoom yeej pawg lug pawg lug, coj mus nkaus cov nej mus liên hoan ne, tsis hnab cuag tsis no. Ob tug no ces tsis mus ua kua neeg puag tim no, ho tus no ces tsom no dab tsi. Tej tus no ntxim ntxim hlub. Leej twg nyiam no ces kav tsij comment tuaj kuv muab nej tham. Tsim no ces mus pib cuab thaj thaij ntag na, tab sis kuv thiaj hais tus tias, ua li cas ua na, tus tias ua li no ua li no. Xwb tsis qhia lus zoo mas nej paub tias thawj zaug mus ziav nyam buas na ces kuv tsis paub tias yuav ziav li cas na, ua tsis thawj zaug yeej mus ziav thiab tab sis mas ib yam ziav nrog lwm tus li no, yus tsis paub xyov yuav ua li cas. Tias ua ua ib pliag ces luag ntxhi xwb, txoj nkauj kho siab npaum cas ib pliag ces cia luag ntxhi xwb yuav cas li thiab lauj. Ntshai li ua tej npe khau thoob ntshai niam ntsia zoo nyob. Npuab yog, koj puas nqa koj tiag na? Kuv yeej nqa thiab. Ntawm no ib yam Meej tus dancer. Ib ob peb. Tsim no ces kuj los hloov ces khaub ncaws Nyab Laj ntawm no na, ua ib kuv tias khaub ncaws Hmoob tag ces kuj los thaij ib kuv tias khaub ncaws Nyab Laj zoo ntawm no thiab os. Nej saib ces khaub ncaws hnub no kuv hnav puas zoo nkauj thiab na lawm. Ces tsis pom tag kuv ib ce, kuv tias me me los pab tuav koob sob, tsom kuv ib ce ib teg sob, ntuj tsam lawv tsis pom tus li zoo nkauj zoo li kuv li na. Tab sis hnub no ces Eej Tug ua xoom taag rau kuv zoo nkauj kawg nkaus li thiab ho lawm. No ces txog kuv thib lauj, mus thaij kiag xwb. Tsim no ces twb thaij tas yus thib lauj, tsim no los mus saib lawv thaij lawv thib xwb na. Saib, saib cov neeg nổi tiếng. Sib nplog tas lawm puas zoo koj siab, li lub hom phiaj uas koj tos ntsoov, ua tsis muab kuv caum caum khau khau, ntshe koj tau zoo online heev li. Wb sib nplog tas ntshe koj luag ntxhi, tsis muaj tus chim tuaj rau koj mloog, tsis muaj tus los tos kaum loo kaum, ntshe koj twb nyob kaj siab tau zoo. Pheej los loob koov los tas kaum koj, ua koj mus txog ua rau koj dhuav, sib nplog tas lawm koj muaj suab luag, online thaum twg kuv tsis cuam tshuam, tsis muaj kuv hu tuaj tshuam koj lawm, ywj siab ywj plawv thaum twg los tau, tsis muaj tus npau quas rau koj ntxiv, txij no koj yuav nyob tau koj siab.